Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Taumada au a vakabula tiko ga yani vei kemuni tale ga na itokani o ni a sema tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Kena donumaki tale tu na noda porokaramu ena bogi vinaka nikua ni Rogo Sere Vou. E dua na gauna ka dau vakatakilai kina na nodra cakacaka, na vua ni nodra cakacaka o ira na daulagasere se o ira na veimatasere ena noda vanua. Vei kemuni na turaga na marama o ni a sema toka mai qori ena bogi vinaka nikua. Vuqa na gauna era dau beci tu ga o ira na daumatasere, ira na noda matasere ena noda veikorokoro, ena noda veivuvale, vei ira na friends tu ga. Ia raica na vanua e sa veikau tiko kina na lagasere ena noda vanua, e sa tekivu vaka tale tu ga kina na qito raka. Era sa tekivu moce ena veiotela, era sa tekivu lagasere veivakamarautaki ena veisoqo lelevu eso. Da raica na homecoming sa lako mai, na yaco tale tiko mai qori, e dua na macawa sa oti. Ia, e yaco tale tiko mai na UB40, era sa tekivu goleva mai na noda vanua ena vuku ni kena sa tekivu taleitaki na veitokoni e tiko ena noda vanua, ena nodra tokoni ira na veimatasere mai vanua tani. Ia, qo da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, vei Tribe, ena vuku ni nona veitokoni tiko, tokona tiko kina o koya na porokaramu qo me baleti ira sara ga na veimatasere ni noda vanua, ena vuku ni noda porokaramu qo ni sere vou. Eda qai lai rogoca tu eso na sere, eda lai okata tu me noda na veisere kece qo e nanuma tiko na ogaoga levu era vakayacora tu ira na veimatasere ena kena tovolei me buli e dua na sere. Na kena kau yani vei ira na itukutuku se na italanoa me baleta na sere. Oti sa qai vola, tovolea na daunisere me vola na sere ya, ka qai semataki na ivakatagi e vakasamataka tiko me rau na mai sema vakavinaka. Ni oti sa qai kau vei koya e dau program taka se vei ratou na kena band, me ratou qai lai biuta vata na ivakatagi koya me ganita, me veisemati, ka so e luluvu kina, so e marau, so e vakayalia tale kina na oca kei na rarawa ena veisere eso era dau rogoca, e. Ia da vakavinavinaka kina vakalevu ena bogi vinaka nikua ena vuku ni noda porokaramu qo Sere Vou kei Paradise Beverages Tribe, New Look in a Can, ena nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Ni kidavaki tale tiko ga na turaga na marama o ni sema tale toka ga mai qo ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live vakayacori tiko me baleta na porokaramu qo, ena nodra promote-taki tiko ira na noda matasere. E yaco dua na gauna o ira na noda matasere e sa na vaka tale tu na UB40, era qai lako tu, era sa vaka bodyguard tale tu ga me vaka ni e sa tekivu sau vinaka mai na isau, kedra isau o ira na noda veimatasere. Na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, na noda sere vou tale ga na yakavi ena noa, ena noda sere vou tale ena yakavi nikua. Qo e dua na matasere ka sa tekivu me yali ni vakamalua na rorogo ni domodratou vakakina. Na italanoa tale ga me baleta na dau kilai tu ga na Ikele Musu Junior. Ia qo na Ikele Musu Jazz, ratou sa mai dua na nodratou katukatuni vou ena bogi se na gauna vinaka qo, da vakavinavinaka kina vakalevu vei iratou. Ratou biubiu sara mai ena vanua levu ko Amerika me ratou mai katona ga e dua na sere se e rua na sere me baleta tu ga na nodratou matasere qo na Ikele Musu Jazz. Ena bogi vinaka nikua na kena yaca ni sere, Ena Taroga. Vei kemuni na toka mai qori mai vanua tani, qai raica ena YouTube na matasere qo na Ikele Musu Jams ena bogi vinaka nikua. O ni sa nanumi tiko kina vei kemuni kece na itokani ni dau vata mai qori. Kena qo me nomuni, e? Noda sere vou ena bogi daidai. Na vakalevu Tribe. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Oh, tremendous cool breeze, blowing all the chieftains sleep. A place known in history, Wakaya chiefs jumping beat. Oh, chieftains sleep, I admire your name, your dying path of the brave. The only choice to dollar command or captured in the enemy's hands. On a lovely moonlight, scented flowers beautiful. Sun looking down beyond Levuka town where I belong. Oh, chieftains sleep, I admire your name, your dying path of the brave. The only choice to dollar command or captured in the enemy's hands. Oh, chieftains sleep, I admire your name, your dying path of the brave. The only choice to dollar command or captured in the enemy. Ia, sema tiko na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi edaidai. Au vakabula tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni dau vata mai qori vei Ben Uciwai, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Vanuatu ena bogi edaidai. Kalaveti Roko, ni bula vinaka, me nanumi yani vei ira kece sara na gone ni Matailobau, Naitasiri, vakabibi ga vei iratou na matavuvale na Sikona Tui Dali, e. Royal Waqairapoa, ni bula vinaka mataqali mai Wainadoi, Salusalu Joshua, ni bula vinaka mai Glenbrook mai Okaladi, dou bula vinaka mai Okaladi ena bogi nikua. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori vei Jone Vuki Namualevu, ni bula vinaka mai na veibolabala vulavula mai Niusiladi, dou sema tiko mai kina qori. Morisi Tamani, Tamai Maciu, ni bula vinaka. Isa vinaka vakalevu taciqu na sema tiko mai mataqali, na dau vata tale tu mai ena bogi nikua. Luvenia Tawes, ni bula vinaka. Amy Saunders, dou bula vinaka mai Bundaberg mai Queensland. Vakabula tu ga yani vei kemuni Peni Uciwai, isa vinaka vakalevu. Ciri yawa tu e Port Vila ena bogi nikua. E Seni Mere Galo Lotawa, dou bula vinaka gone i mai Taikadua Laqoka. Kia cakava, dou bula, dou bula gone i. George Fong, ni bula vinaka, me nanumi yani kina timi ni Mariko Brothers, kei ira kece na gone ni Bucalevu, Koroalau mai Ca'au, e. Watisoni Quraqura, ni cola vina, cola vina, Waikona Tavua Liti, e Bilitaki, dou bula vinaka, na vuvale ni Viliame Bilitaki, e na Wailevu mai Bua. Isa, Tony Mark, bula vinaka, Saunivalu Tukana, isa, Mats, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Lina Kei, ni bula vinaka, Tony Mark, Sakuca, Sakuca, isa, vinaka vakalevu. Bulaua Lusiana, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei iratou na timi ni Kadavu. Qo ga mai Lautoka, veinanumi tu mai kina, Wale KR, dou bula vinaka, bula vinaka tau, Peter Horace Junior, bula vinaka Ratu tau, isa, dede dina, dede dina sara ga, io. Veinanumi tu ga vei kemudou na gone yaqona tiko ga qori, o Tukana Junior kei brother Steve, Arorangi ga qori mai Rarotonga, ena yatu Kuka. Isa. Vakabula tale tu ga qori vei Bunataka, ni bula vinaka, sema tiko mai VCC mai Vuda. Vilivo Nakosi, ni bula vinaka mataqali, mai Ba, Vusiniwai Lala Bals, ni bula vinaka naita, vakarorogo tu ga yani qori mai Wailevu mai Kadavu, e. Morisi Tamai Maciu, isa Mats. Lewe ni koro kece qori mai Nasele, me ra nanumi mada ni dua na sere. Saini Mere Galo Lotawa, isa. Toso mai, kati. Eta lewe ni qila, ei, Eta lewe ni qila Dawai, ko mada dredre lasalasa tiko. Totoka taciqu, vinaka le dua na qovuqovu, na sema tale tu ga mai na bogi nikua. Tevita Nasau, who sing that? Oi, that's our new song for tonight, sponsored by Paradise Beverages. The song, the name of the song is Taroga. The gang that sang that song or recorded that song is Naikele Musu Games. There will be a post on VTFM, Tevita Nasau, a post on VTFM regarding this band. Yeah, questions about this band. Me rawa ni vakabula tale qori, me rawa ni tiko vaka, ni bula vinaka mataqali, me kena ni vaka ni kina vei kemudou na afternoon shift ga qori mai na Thames Hospital mai Niusiladi. E tu lele tu sa teki, ni bula vinaka, tau, me kena ni vaka ni kina vei ratou na sarasara tiko ga mai qori mai Siberia, mai Labasa vei Ben, Bani Wai vata kei ratou na vakarorogo tiko ga mai Kakavu, Dogoru, vakabibi ga vei Marai, vakarorogo tiko ga mai Waiyavu mai Taveuni. Dou bula vinaka. Matia Simione, ni bula vinaka. Nanumi ga ni kina, sema tiko mai Koroipita ena siti ni suka kamikami e Lautoka. Na vuvale nei Tevita Vauqali, vuvale nei Lenaitasi Vuniwawa, kei na nomuni vuvale ko Matia ga. Ena vuli veinanumi tu mai na bogi edaidai. Vuate Taletawa, dou bula vinaka na soso yaqona vakacegu tu mai qori mai Sola Vorovoroa, mai Kadavu. Isa, dou bula vinaka. Sosateki Tui Kubulau, ni bula vinaka, bula vinaka tau, mai Kilcoy, mai Brisbane, qai nanumi tu ga kina vei Toma, Mika, Ana, Ilisoni, Qio kei Tauvara, dou bula vinaka. JJ Smoke, dou bula vinaka. Shout out to Marshall Island, please. Isa, vinaka vakalevu. Ledua na Qovuqovu, isa, kaci, kaci. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni, nuitaki ni na marautaki tiko na nomuni siga ni sucu ena macawa oqo. Keda ra dua na siga ni sucu vaka tiko ena moni macawa oqo, e. Taratiani Lutu, na siga, dou bula vinaka. Mai Australia ga qo, me qai nanumi ga kina nomuni gone yalewa qori o Bereta Liku, vakabibi ga vei nona yaca mai Nausori, mai Nalawa, mai Ra ena bogi vinaka oqo, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ei, Peter Horace. Peter Horace Junior, ni bula vinaka, Ratu Tau, kemuni sa mute tiko, kerekere ga ni sere qori. Una Kitioni, ni bula vinaka. Peter Horace Junior, rogo tiko yani qo se sega. Kerekere me qai nanumi ga ni kina qori, vei ratou na soso yaqona tiko ga qori, Ninja Tamani kei Jone, 679, Kai Utos. Dou bula vinaka, mai Scotland, Ledua na Qovuqovu, totoka, isa, vinaka vakalevu, mai Kaloa, ena nomudou sema tiko mai qori. Eta Ledingila Dawai. Isa, vinaka vakalevu tau, mosimosi kemuni. Tema Uate, ni bula vinaka, Filipe na Waqata, dou bula vinaka Broadway, Sydney. Samuela Tokalaulevu, dou bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina vei i Hillcrest mai Niusiladi, e. Ceu, kerea ga na sere ni Sobo. Ia, vakabula tale, e Ledua na Qovuqovu, kua ni leqa, a vakarau on tale yani qori na sere o gadreva mai ena bogi nikua. Qai namaka tale tu mai ena wali ga qo, dua ga na gauna lekaleka ga qo, e. Tema Uate, e nodra sere ga i Ledua na Qovuqovu, e nodra sere ga ira na dauvana, ira na Fiber Boys, e. Dou bula vinaka Tema Uate mai Natalau, mai Nadi, e. Isaac Naduvu, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina gang ni Musudovu. E Sabeto, vakabula tale tu yani qori vei, vakabula tale tu yani qori vei Morisi Tamai Maciu, isa, vinaka vakalevu taciqu na sema tale tu ga mai. Masilina Budi, se Badi. Ko, Masilina Badi, ni bula vinaka, bula vinaka, isa mai Amerika. Loloma tu yani vei kemudou mai na vanua levu ko Amerika ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wasi ni gauna vinaka qo, e. Vakabula tale tu ga, e, bula from Japan, bula vinaka, bula vinaka. Tony Mark, vinadu, VTFM. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori vei Lagilagi Tuiveani, ni bula vinaka. Merani Sandria, loloma mai Mato, isa, na sau ko Raisale. Ei, Sandria. Sa lai dede tale ga o iko na nomu lai tu yani qori mai koro, e. Eta Joela, ni bula vinaka mai Vunivivi Hill, Nausori, dou bula vinaka KVT Sports. Sa vakabula tu ga vei kemuni, vinaka vakalevu na kava toka mai rara nikua. Nuitaki ni na marautaki tale tu ga na noda mai veitokani ena bogi edaidai. Dau taleitaki tu na nomuni, so na nomuni dau kava, keimami dau mai marautaka tu yani. E so na dau ni veitokoni ena vuku ni vanua ni dau kavataka mai ena vuku ni qito, e. Vinaka vakalevu KVT Sports na sema tiko mai ena VTFM ena bogi edaidai. Sa na mai cava tale toka i keri na noda program oqo ni rogo sere vou ena bogi edaidai, qai namaka tale tu mai e dua na noda sere vou ena siga ni mataka ena yakavi. Na nomu mo na qai sauma mai na taro vakarautaki tiko. Oya na kena vakasagai me vakatakilai na vanua eratou cavutu mai kina na matasere oya. Oya na Naikelemusu Jazz. Ena bogi nikua. Nanuma tiko, rawa ni o sauma ga yani qori. Ni o sauma rawa ga qori, rawa ni winitaki na ono na ken na Tribe ena mua ni macawa qo. Veronica Tuibega, bula vinaka tau, me qai nanumi ga kina under 20 ni timi ni Taveuni ena nodratou qaqa nikua. Vata laki na timi levu ni Taveuni. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei kemuni. Ei, buddy, kua ni leqa, kua ni leqa. Sa loloma bibi tu vei ira e Nadogo raraba. E Akosita Dovia, dou bula vinaka, me nanumi mai yani kina tabana ni teitei e Galaxy Hotel e Labasa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Sa na mai cava tale toka ga kina noda program qo ena bogi nikua.